Reka dusenge. Dear Lord, we thank your name. Tunakushukuru sana kwa upendo wako Mungu. Asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi na ni muda wa kulala na kupumzika. Baba, mapenzi yako yaendelee kutuunga sisi katika mapenzi yetu ili kamwe tusiweze kuachana. Mapenzi yetu yadumu milele na utupatie kuweza kulala na amani yako. Amen. Kubera ikijori cyawacakuye bangahe batipurayo bangahe batatsikira gitereko cyane n'icyo wahisemo ko kitakora mana kubera iki umugabo wanje ndazara babaye umuryango uramumenye abatunzi baba tururamaza manda kusenga turu n'umurava urugo ruragaragara umuryango uragaragara ubuzima bwiza bwose kweki wahisemo kunyunda sikosa nyabaki nigiye gicumuro ngira abandi batagira nigiye gicumuro ngira jewe Baby, Nibiki. Chérie. What's going on, Nibiki, baby? No, baby, Nibiki. En fait, le coup là, il est là. Please. Qu'il a pris un gars, ma chérie. C'est tout. Familier. Please, baby. Wama. Nimbuba. Unatururumure mu bandi. Umakubyara nanje. Tunakuvumilia. Nubihangane. Sibyo? Baby. Unajua namtaka mtoto, hata mimi pia namtaka, na zaidi ya yote ninamtaka mtoto ambaye atakaye kufanana. Huwa nikitizama uzuri wako kupitia yeye, lakini familia mpenzi, nihangane. Please, okay? You know I love you, honey. Please. Okay, please. Okay, baby. So that's what we do. That's your plate. That's your life, baby. Ecco, io qui da vicino, sì. Maya, karibu. Va. Isimishi. Makuru misi. Karibu. Rakotse. Brother hesa. Si haro. Gato. Abo? Makuru misi rimwe. Neza. Wahibaje. Oya.
que tu me dis, c'était où? Where is my brother? Your brother, il se repose un peu. Okay, none bite rero. Mu rugo bimeze gute? Just fine nyene. Turashimira Imana. Kirere muraryohewe? Nta kibazo gihari. Shana ukuri. We thank God. You thank God. Like that. Ubu ntubone igikenewe mu rugo uko nyene. Uraryohewe kubona uri mu bintu byiza nk'ibi na musaza ndata mwana mufise. Maya. Ndagusavye. Let's close this subject, please. Please? Rero ti uri kurarira. Aho urafise na dukwa yo kurira wewe umugore mu rugo atamwana agira afise ukumva nyeye kuryohewe. Maya, none cyo ubaza ko atamwana. No, it's not like that. Turakeneye umwana, ndakeneye umuntu yese wanje. Maya, please, closing the subject hama. Oya, Keri, no. Urumva nta kuntu mubana imyaka nkiyi with your husband. Nimutwereke namwe igituma mubanye rega urukundo ukubakana mariage n'umwana. Maya, please. Ahora na urari. Maya, please. Niba umugore mu bandi rero. Maya, ndashaka umwana. Uje kuzuza toilette gusa, sibyo? Maya, ko kudatahura ko nanje shaka umwana gusa niba cyo gusa yanje taragera please. Ego mama, musaza nje ari kwanza. Ndabakene mwese ndabibabaze muri babiri. Aho ngende umuhamagare. Ureke kuzana amarira ngaha kuranira. Turira amahera y'umuryango gusa atamafu tubona y'urugo. Rero yiritse. My baby, warabye amasaha. Maya, my sister, welcome. Nibiki? What is this? No, Maya. No, do you need Mpenzi, ariko ararira? She's crying? Baby, no, stop that, please. Maya, no. Stop that. Maya, what is talk to her? Umemwambia nini? Maya, kwa nini umefanya hivyo Maya? Kwa nini umemwambia hivyo? No. Stop. I'm so sorry. Can you imagine? I'm so sorry. Even don't be ashamed. I'm so sorry. What is this? Maya, please. Keneye umwana. Maya, kweli sikuruhusu. Kwa kweli sikuruhusu. Uwezo kanifanya hivyo, umeishaelewa. Huyu ni mke wangu nampenda sana. I really love it. Jenda mukunda. Ubyumve kandi ubyemere. Jenda mukunda no matter what it is. I don't care. Listen to me. Love is powerful than what you are telling me right now. This is my wife. I'm your sister. This is another me. She's your sister. Yes, Maya. Jenda gukunda. Raiz, you are my sister. I don't allow you to. No, baby, please. Maya, you will see me. We're gonna talk about this. Please, baby. Please, sorry. Please, baby. Viens avec moi, please. Stop that. Stop crying. Usidabyemera kurira vraiment. Nakusi sana. Tulia mpenzi wangu. Unajua nakupenda sana. Na sijali kama una mtoto. Unajua lazima ndagukunda. Urabizi. Please. Sorry. So sorry. I'm so sorry. Atiro Maya. Brown, amahoro rero. Brown, icyo umufere wanje yagize ahantu mukuru.
urabona mwebwe uyu mwana agira kane kandi ari mu mwatangiye kwimarira ako ukacumbira yuko iyo myaka yose iheze wewe nta mwana n'umwe afise none nko mugenzi Brown what you can do. Okay, ndafise ikibazo kana gahangarisho huyu ni rafiki yangu sana tena kitambo tena kufa kwa muda ni kama ndugu yangu. Mimi nahesabia miaka 5 kadhaa inaisha baada ya kupata mtoto. Hilo swali mimi nalijua sana tena nifuatilia sana. Kingine nacho tunaweza tukapanga dili. Dili gani? Mimi na mwanamke anaishi hapa mdogo wangu. Kweli? Yeah. Tena mtoto mzuri sana. Kandi muhiri wacu vrema tunibaruka. Na kweli. Uwiriwe dukeneye apana bajaza kuzuza amatware. Brown, ahubwo ari nga tufanye hili. Ari nga yako hapa. Twashe kumunzana nkamanza baza nkamuranga. Ntamugwanda mubona juste kuganira yuko nawe abereye yuko. Acha tufanye hili kwanza. Huyu mwanamke hatajua kitu. Huyu mwanamke tutamwelekeza kule. Aende aishi kule. Tutaanzaje? Mimi huyu mwanamke nikimwambia kitu hawezi kakataa. Kweli. Hilo swali mimi nalijua sana hilo. Hilo hawezi kakataa hilo. Ndamurungika tarita wacu. Akaza nkuje kumufasha. Ukamiruka ujya mukozi. Kandi ico ni cyumushyize kuko azomara iminsi yatakaza atamukozi afise. Shembwira Samati arakubona ko cyane bikarangira umuda gushikanya yamaze kubona cyane. Ujye mu kweli ushobora kwanga ko ntabyatsi nabyo yomenye kandi na Samy niyomenya idiri totagira hano tuko turakora. Kandi rero Brown kirinde kigore kingenza aha kigore cirirwa muhira cyuzuza amatwarete kitatunze na mwana ivyo urashaka kubyibaza uyu ageze muri bane ahubwo sinzi icyo Samy yarushimiye nani none kutamuhanura nk'umugenzi wari wamugu twabuze abakobwa ngaha buzuye ngaha n'abakobwa buzuye ngaha ujumba uja kumurundira ure nka kiki muhamagare Tarita! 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 Ngo hano sheri ngo uramutse umushitsi muri salo. Achuwasa na mama. Asha n'umunyene. Nagashira. Nakare urya rugore gwe rukure mu nzira. Iyi minyongera yanje. Yego. None ntubona abandi bo baba bakwiye kutubera baba. Sister in law, bamuzinga hakeye. Nagashiri. What are you talking about? I'm talking about azokubwira mukuru. Yereka aravuga sheri ko muhira mama byara abana beza. Ubona ko nanje byara abana beza. Twese turabona n'uyu muzore azoba yisera na Keri kugasaka. Ngereka twengane. Sana. None Brown ndibaza resho twavuganye nico. Maya ikintu kirakwiye ikintu gisanza cyane gusigisigaye ni kimwe nuko akazi kacu tugakora uko twakumvikanye kandi ndadenza hazogenda cyane. Sawa. Nakindi kintu. Sawa murakoze cyane kuko nanje nakubabwiye kungene ibintu bimeze. Naho sinokyihanganira mujya ngo ntugo mubyihanganira. Na cyane cyane. Nakindi Kana karabo bakiga. Narek nagenda rumukwiga yarishe umwanya muremure. N'ubundi reka nyina kigenda kuruhuka. Ahubwo nyene no musina nitsanzuse problem na docteur ndafise problem. Ahubwo kacha tubwira tugenda mu depose. Wow, merci.
Babe, you make me feel like a man. Yeah. And you make me feel like a really woman. I'm crazy in love with you. Babe. I feel like I can cry. Come on, babe. I love you. I love you too, babe. I feel like I can cry. Yo, I love you too. I love you too, babe. Samy. Ah, Mr. Brown, you welcome. Oh, How you, my brother? nice to see you, man. Oh, Madame Watch. Wow, so beautiful. Asante. Oh, mbona mnapendeza hivyo? Yes, karibu brother. Karibu. Asante. So nice. Thank Wow. you. Na mimi namuelewa brother. Hali ni sawa brother. Kenyi hai. You know she's tired. Iri mu kazi Urabona ya. rero? Ndabisi banga. Nakeneye ko umugore yumva. Mambo ya siri. I know you Brown. I know you. Jeri ni Ingorane ufise ni imwe. Ibaza ko ufise ingorane yiki. Hey. Uziki. You know, Jebreba. Jeni umuntu w'amahoro. I don't have a problem. Everything is okay. Kila kitu kiko safi. So, what's the story? Kuna kitu kimenileta hapa. Kwa sababu ni rafiki yangu sana. Imyaka iheze. Mubana lakini myinshi gose. Hatujaona matunda. Yani unakuja kuongelea mambo ya Kelly. My Kelly. What is going on? Ni wiki byabaye. Yes, Kelly is my wife. Ndamukunda ariko ikintu yakoze habaye iki qu'est-ce qu'elle a fait? Ico yakoze ni kijya nyene. Ico azokama kwa ni kijya nyene. Kitazoshimisha umuryango n'abagenzi. Cyo kuba mubanye imyaka 5 nirenga igombi jeko atani ikoroka murigira murongo. Please, I don't allow you this. Sikuruhusu hicho kitu. You my best friend. I take you as a brother. Wewe ni kama ndugu yangu. Urumuvukanye vraiment. Je peux pas te permettre de continuer avec ce sujet-là. Hicho si ndakikwemerera. Sikuruhusu, please. Hapo usiongelee hayo mambo. You know, Samy. No, Brown, please stop that. Ukitaka unisikilize kwa makini. Sikia kwambia. Unahitaji kupata mtoto. Avec tout le respect que je vous dois. Unajua nawapenda sana na waheshimu. Nyinyi ndugu zangu. Ninawasihi sana. Please, Kelly hajasikia hata mambo hayo. Drive back, please.
Acha nikusaidia. Samy. Please, don't stuck with you, please. No. Please come on. Samy, Urashaka subiri, kurondera nyumba ni ya umugore kwako. avyara. Subiri nikwambie Twe Samy. turagenda tuje kubwira ariko. Sipenda sikia mambo. Naomba Samy umviriza. Sikiza kwambia. Samy umviriza. Sikiza kwambia. No. Ndazi birakubabaza. Sivyo? So what? Ushaka genda wiyumvire neza. Ushe umutwe hamwe. Samy, mu muryango iwacu turarondoka. Ndafise mutoyi wanje. Nakubareka kujya mfise ikibazo. Samy ndemeye kumuguha kugira uronke umwana. Samy ntitukwanka. Ni botike. Kubera Samy ikibazo nico nyene ufise cyo kutafise umwana. Je nonge nyuma yawe mfise abana batatu. Bene uwahe ufise? Ngunundi agira vuke. I'm getting crazy finally. Good luck. Nta kibazo. Gusa vyiyumvire. Goodbye. Thank you. Vyiyumvire. Thank you very much. Uzona yuko ari ivyo. Thank you very much. Enough, it's enough. Ngende bayisivyo. Ibintu ari kuri Samy sinabitahura. Je nibaza ko Samy mega sinzi. Cyangwa ngira mugore yaramuronze. Bisa navyo. Kubera iki Samy adashaka kwimvira ko yorondera umwana hanze. Imyaka 5 yose. Je birambabaza vraiment. Ndababara cyane. Muhamagare Tarita. Tarita! Basi wewe ubaza. Tarita! Wano. Birakwiye ko tubimubwira. Niba byumva sawa, atabyumvise sawa. Mugabo, cyo tutuma tumuronga kagenda guwiwe. Nasa amusange. Reka tukimwumvisha. Tarita! Nzera ko bihiye. Kumwasikiye ngaho. Nataje. Bahuye n'ikibazo. Ikoze nyabaki. N'iby'ubuzima nyene. Sheri. Ndabazanira ibyo kurya barasiga hano. Oya ntacyo turabisanga hariya. Tarita. Uretse ko ndakunda. Kandi ndakubanga mutwe wawe. Oya ntacyo n'ubundi naje muri doshe niriwe muri circulation ndarusha. Ni na marchive yanjye shandi ndaraba ya kera. Umviriza kwanza. Urabura birawe. Je ndashaka tuvugane iki kintu. Ahubwo banduzana intebe kwanza ko umuhagaze rira bofe wawe. Sheikh turashaka kumubwira je ndibaza nta kibazo. Tarita barakuze. Je numva no mutwe no kwa muke narusha. Tarita urazi ko Samy ari umugenzi wacu kandi dufata nka famille. Ni proche. Tarita, Oui? you know I love you. Jo maana nataka nikwambie hiki kitu. Sister. Ugo seri na musuza nani? Papi kweli. Ndi serious kabisa. Samy urana ko n'umuboga. Boga ntuma. Sivyo none? Wa manager. Rero ikintu nashaka ni Tarita ndashaka mukundane na Samy. What? Hey. Ico nshaka kuvuga ni ndashaka umubyarira umwana Samy. What? Kandi ndi serious. Jana Samy. Natali, Ma petite sœur, ndi serious. Umwana uzovyara azobaho neza. Samy afise kila kitu. Nawe uzobaho neza. umviriza. Sister Jenda kuba. Ariko vraiment antwe hariho limite n'ukuri hariho limite. Gute je shobora gukundana n'umuntu w'umugabo. Kandi je ndafise n'undi dukundana. Sishobora kumuheba ngo ni kubera amaronko canke Tarita. Nagushira ko umuntu kumva utamukunda. Kundana no ugize n'uwe usanga mugize no mukundanye. Gusa ibya Samy tubyihoze. Okay? Samy ni inshuti yacu, umuvandimwe
gusa ikintu no gusaba dukorera cyonyine gusa ni uko gende kamufasha akazi muhira kuko ubu nta mukozi agifise umwesa hapana ngo kuvuga please ugende wafasha akazi gusa byonyine gusa Sabas, ndashobora numva ndi stressé ndabara ibyo kurya ariko vraiment Oya. byisangiye ubyumva gute uzoga naho kumufasha none wasakazi gufasha akazi namwe ndabafasha n'ibisanzwe nta kibazo byo binteye urabizi ko nkora kandi muri iyi minsi nakera afise irungu ryinshi sawa ko nta mbwa sister Keba nta byo gukundana n'umuntu ashaka Yego. Karibu. How about Brown? What happened? Brown yaje muri kumwe. Okay. Ni wewe mwenye kazi tubona. Yeko. Sana sana. ndashima kanga nawe mumvye guhamana Ndio mtoto wangu ndio pesa la vijana. Yeah. ashitari n'umwana mwiza cyane umwana w'indero yego mama yamuhaye indero ikwiye ndazi ni muzidoga azobafasha akazi neza zanareka kwexagera ma petite sœur wandanya witwara kurya nyene bora witwara muhira ndetse uragira amanyama guca wiga izindi ngeso kuko tutari kumwe noneho kera azombwira kera Turi famille en fait. bien sûr Hapa ni nyumbani, nisikie nyumbani. Sio na tatizo. bonje ndibaza nakoze mwese ndetse kurusha ushoboye ndabizi ko kiraro Oya sokuru wakati biru. byose mama thank nzabikora Kama sheria twatwara cyo gufata. Ego. Mpakira umushitsi. usize ngo nari Rero vuba. Mwakire. Ujye muramubwira ko ndamukunda cyane. Oya reka wowe mwamwe. kandi bazari hafi Akabano kawe mashe. Yatari umushatsi. Tarita ni Kelly.
Kelly, Kelly. No, no. No, my goodness, no. No, it cannot be this way. Je peux pas faire ça. I cannot do this. No, no. Oh. No, itakuwaje kweli? No. Siwezi nikafanya hivyo. Nampenda Kelly. No, obviously namkunda. I love her, yes. I love her. I cannot do this. I cannot do this. I love her. But also, Tarita, she can give me a child. She can give me a child. Mais finalement, just see what I have. J'officie amatungo yanje, ubuzima bwanje, mes investissements. Just in the name of love, no child, no. Okay, no child. No. Tarita should be there for me. She can give me a beautiful baby. Nazakanipa mtoto mzuri. Tarita. The mother of my son, mama wa mtoto wangu. Jesus, mbona watu wataishiwa sana. This is really, unafikiria nacheza movie? Hii ni movie ama it's real life? Unafikiria nacheza movie kabisa? No. Watu watasema nini? Eti Samy na Tarita. Samy na Tarita. Merci. Ça, merci. Unacheza vizuri, napenda unapocheza. Nice, so nice. Tarita, wow. Tarita. Oui. Nice to see you. Wagize neza kuza. Kwa kiwa mpamagara muri chantier vrai. Kubera iki? Ufite birafise siguro bina maana yake. Sijui nikueleze nini lakini nashimye ko duhurira ngaha nkuko nyine bibona effectivement n'ahantu ari chantier, ariko nibaza ko uno munsi wowe nanje tugiye gutangura indi chantier.
chantier novuga yuko ishobora guhindura ubuzima bwacu. Maisha yangu yanaweza kabadilika. So, what are you talking about? Tarita, exactly. I'm going to talk about you and me. About Tarita and Samy. That's all about. Hayo ndio tutakayozungumza leo. Sasa tumefanya nini? Subiria kidogo. Naelewa sio rahisi lakini utakielewa na sio mbali. Utakwenda kuelewa. Na Change, it's about wa munsi mbabarira nagutirumkita. No, siku ile kitu kipya kimezalika katikati yako wewe na mimi. Na tizama Tarita, dream zangu zimenielekeza kwako. Ninaona kwamba inawezekana ukakuwa mama wa kizazi changu. Unaweza kuwa mama ya murizi wangu. Ndabona yuko nijashoboka ubinkundiye. So, Samy, what do you mean? Keri nawe urafise umugore kandi nacyo bizi neza ndafise umufiance wanje Kevin. Mapenzi ya ubatili hayana thamani na wala yadumu, lakini wewe na mimi tunaweza kuwa na mapenzi ya thamani ambapo inaweza kudumu. Tarita, sikiliza. How is it possible? Sikiliza nikwambie. Nakuona kuwa mama wa mrithi wangu. Nataka unifanye baba. Unaweza kuwa mama mzuri. Mama wa mtoto wangu. Mama wa kizazi changu. Ndifuza ko noba imboneza y'umwana uzompa. Umwana nito ko ari Semuragwa. Mrisi wa utajiri unajua ni nawa, lakini unajua kweli nimempenda, lakini ntibyakunze ko ambyarira umwana no kwita ko ari Semuragwa. Umwana nzoshobora kumubera imboneza y'ubuzima bw'ejo, ariko muri wewe nasanze byoshoboka. Please, Tarita, this is possible. We can make a history together. Samy, urazi ko biwawe kandi tubana na Keri iyo bifata gute cyane nk'uje kubafasha gusa. Ndazi ko bitoroshe. En fait, please, utemere kuko ndazi ko bikunda. If your heart is ready for me, please. I know ndazi ko bitoroshe kuri wewe, ariko ntabwo idashoboka mu rukundo. Samy, ntabwo bikoze kubw'urukundo, bikoze kubwo kurondera umwana. Urazi yuko a child is a fruit of love. Ego, mtoto ni tunda la mapenzi. Hatakuwa tumekosea kitu. Please. Promise me that ntazokume haja mu rugo iwawe. Nitaweza kujitahidi, usijali. Nitakutarishia makao mengine. Nta na kimwe ntazokora kugira ngo ubeho neza. Kugira ngo siniranye n'umuryango wanjye kandi namwitiranye n'umuryango wanjye. I'll never do that. Wow. I promise you. And I will always love you as the mother of my child. A child that will inherit me. Kandi ntatora ikintu na kimwe ngiye mfise umwana wawe. Ikindi nacyo nuko urazi ko bof ujya mu wa sister niwe yanzanye ntibimenya byogera. Tarita, nugira amahoro. I will fix everything.
So how? In fact, everything I have is for you right now. When you become the mother of my child. Believe me that. Oh, thank you very much. This was so special. So special and nice. This was a very special day for me. I'll never forget this day. You make my night. I'm so happy to have you and I love you. Oui, comment est la journée? Style. Ndakubwira uno munsi. Nibyo udafite uraza kubimpa. Don't tell me that. How are you keeping it? How can I say? Since unavuga. Tell me, baby, Vicky. What are you hiding, Mbari? Gosh, nandike, chape. I'm so still. No, don't worry, nanakinga. Unafaa yangu kimbia. Mgabo nyumba nyingine. I'm not pressure. Apana pressure in bed. You know what? You'll be so happy, I know. What kind of surprise, Mbari? Special. Surprise. Special. Hey. With you. I want to make your day and your life, all of your life. Don't tell me that. Oh, let me tell you. It's like my heart is jumping off. Oh yeah, don't worry. Yeah. Ecography? Yeah. What? No! What? Oh, thank you, God. No, I'm so happy. I'm so happy. Thank you. Okay, cool, Papa. Unajua kuwa mwana mzuri. Nataka kuwa papa Samy. Oh, it's so nice. Finally. Yes, I knew this. That's you, Mbamo. Je croyais, je le voyais. Je ne sais pas. I knew you were gonna give me a baby boy. I knew this. I knew. Baby, so nice. I'm so happy. Oh, I just wanna be with you forevermore. Forever and never. Samy and Tarita forever. Oh, what kind of joy. So, yeah. I'm sure. Oh, baby. Oh, yes. You really deserve this. You know what? I'm just thinking to buy for you a new car. So you can drive my baby. Thank you. Let's sleep, baby. Let's sleep. I know. Oh my God. I'm just gonna stay here until you have my baby. I have to see my baby. I have to look after him. Yeah. Anyway. My baby, my beautiful honey. Asali yangu. Driving. Asali ya nyuki. My sweetheart. My dream come true. Unbelievable. Oh God. No. Is this true? Am I dreaming? Oh, Doctor kweli. Oh, the mother of my son. My dream come true. My future is bright now. My dream come true. My future is bright now.
Babe. Nibiki bitakienda hivi. Tell me, nibiki. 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 Please. Babe. Kevin, verita, Kevin. Please, Gila, go please. What? Ngira. Chicken chanza, isi shaka kuryama nange kubwiye. Ngira, ndakumva bwira, please. Sheri, isi shaka kuranda kubwiye. Baby, Ngira. Nibiki. Chicken chanza. What happened? Tell me. Nibiki. Ngira, Nibiki. Nakoze iki be? Tell me, nakoze iki? Let me tell you. Nakabwira. Babe. Nibiki utavuga? You know I love you. Yes, I know. And you love me. Yeah, I do. But Nibiki. it's over. Nakoze iki? It's over kubera iki? Nakoze iki? David, nta ruhare ubifisemo. Kandi nanjye nta ruhare ndabifisemo. Ariko bibaye ngombwa. Yeah, please. Please. David, let me go. Look. Please, babe. Tell me. Babe, please. Please tell me. David, let me go. No, please. Tell me. Tell me. Why? Tell me. I'm pregnant. What? No, it can't be. It can't be. How dare you, babe? No. Please forgive me. No, babe. No. Babarira, ndagusabye. David, ko ndakubura, nyakumbabarira. Yes, I love you, babe. It's No, babe.
Madame, c'est toi la mère de Mwana l'enfant. mzameze gutata gusa. Non, attends d'abord. Nous avons besoin le père de l'enfant. Gira vuba byihuta mutelefone. Mutelefone aze turamukeneye kugira ngo arivyo dukeneye kugira ngo dutungane. Vite. Munyarutse, uco mbwira muhejeje. Baba nata. Umviriza. Namutwaye basabye amaraso nyaruka tuwukoze. Nyaruka. Urazi ko ariwe musange group sang nyaruka. My child. My unique son. My God, help me. Kumara tendo kuidushaka chose mwana watekile. Nabinza notumafateo. Akumara watero koke. Mungu wa Samy n'umuriro. Data wa Samy wanje. Excusez madame. Jusqu'à maintenant, le père de l'enfant n'est pas encore arrivé. Tarita, c'est quoi Hawaii? Docteur, c'est quoi? What happened to? Excusez. What happened to the child? Excusez d'abord. Excusez. C'est vous le père de l'enfant? Of course, je suis le papa. Ok. Alors, nous avons remarqué le problème de l'anémie de l'enfant. Non. Écoutez d'abord, écoutez, soyez tranquille, soyez tranquille. Non, docteur, comment je peux être tranquille? En fait, je ne peux pas être tranquille. Je ne peux pas. En fait, le problème c'est quoi? Umwana afise anémie. Mutegereza kumuhereza amaraso. Docteur, mais si tu prends tout ça, non. Soyez tranquille d'abord. En fait, les résultats nous ont montré que l'enfant a l'anémie. Alors, dukeneye amaraso y'umuvyeyi wiwe neza nyizina je suis le papa. I'm the father. Okay. I am the father. You know that? Tu es le papa ou non? Ce que je te dis, qu'est-ce que tu veux? Si c'est le rein ou mon team, je me sacrifie pour l'enfant. Soyez tranquille, ça ne fait rien. Comme toi. Non. Yupo unajua Mungu. Huyu ni mtoto wangu mlezi. Sio na shida, Mungu anatupenda na kila kitu kitakuwa sawa bebe. Okay? Baby. I can't listen. Okay. Oui, docteur. Are you joking with us? Pourquoi vous êtes là si? What do you mean? Docteur, ça va maintenant avec l'enfant? Non. Les résultats nous ont montré qu'il n'y a pas de lien entre le père et l'enfant. Docteur, what are you talking about? Unaongea nini? Si tu veux me parler, mais je suis le papa. C'est moi le papa. Mais non. Mon fils. Mais non. Docteur, stop this. This must be joke. Mais non. Tell her, mwambie ni mimi baba ya mtoto. Mwambie ni baba ya mtoto. Soyez tranquille, madame. Soyez tranquille. Écoute, listen to me. The result shows that there is no relation between the son and the... Acha kuongea hivyo doctor. Acha kusema hivyo. Unasema nini mtoto wangu? Nakupa ukweli wote. Doctor. Hakuna swala la baba. Mimi ni baba ya mtoto. Sikiliza. Ndi papa wa mwana. Mimi siwezi nikaamini. Bebe? Bebe? Hawaiki. Bebe. Who's the father baby? Ni papa wa mwana. It's not me. Nabejewe. Non, écoutez. Bebe. Excuse me. Non. Ibyo ni bituraba, twebwe ni bituraba. Dushaka gusova la vie de l'enfant. Muri kumva yuko?
Nous avons besoin le père réel de l'enfant. Hé, madame, il te fait l'imitura. Je suis pas le papa. I'm not the father. I did it because I knew that you. Tell me you are lying to me. Tell me, niambie unanidanganya mpenzi. Haitawezekana. Mimi ni baba. Nilikuwa namjua kama unahitaji mtoto. Ndio maana nimefanya vile. Natazama mtoto wako. Ni mtoto wa Kevin. Kevin! Unaongelea Kevin? That useless guy is a father? No. Oh my God, no. You know what? Stand up. Shimam. You gotta stand up. Please, stop. Stand up. Please. Nikupe kitu kimoja sasa. Unisikize vizuri. Size chukua simu. Utamuta ni useless. Kevin. Muta size. Wait. Take the phone. Call him. Right now. Call him. Useless boy. Ni baba ya mtoto. Call him. Mtoto anapaswa kuishi. No. Kevin. Useless. Kevin, nakuomba mje pale hospitalini. Ile kolosi, nakuomba. Tanifanya haraka Kevin. Lakini si mtoto wako wewe. Mjinga. Wewe baba mtoto wewe mjinga. Fanya mbio pale. Oh my God. Unaishiwa. Lazima uishiwe. Ni mchezo gani umenifanyia maishani mwangu wewe? Umenaribia maisha na Kelly wangu. Kwa sababu eti ni mtoto wangu na unajua kama sio damu yangu wewe. I have no choice. What now? Stop. Mama unisalimia na umeniona. How are you? Unaweza uribuka amajambo nawe ndakubarira. I promise ibyo twasezeranye imbere y'Imana n'amategeko. It's the same word. For better, for worse, pour le pire et pour le meilleur. Eti kifo ndio kitatutenganisha. Kweli nimekiona ni hivyo. I'm so sorry. Nimesaliti promise nimekupatia. Kweli mbona unauliza hata ni nini? Menga, tu restes indifférente. You look like you don't care even.
urazi I'm bleeding from the inside, you know. I'm bleeding from the inside. wabaye qu'est-ce qu'il arrive? Baby, it's unbelievable. Incroyable, mais vrai. Baby. No. You know what? Yes, you know why? Long time no baby. You are Kelly love, Sammy love. I really don't know that I love you really. Nakupenda sana mke wangu. I was so wrong, I was so used all this time. Nimetumiwa kama burueti kabisa, kama gorofani kabisa. Yani, sikiza nikwambie Kelly. My love, no. En fait, Tarita yaratubeshe. Ntabwo afise umwana wanje. Ntabwo ari umwana wanje vraiment. It's not my child. Vraiment yaratubeshe. Stop. I mean it. Tarita yaratubeshe. Yarakubeshe wewe. Yes. Yarakubeshe wewe. Not me. Jawe icyo nzi nuko wewe wambabaje. Nta Tarita yarahari mu mariage yacu. It was between me and you. Yes. I have to admit this. I confess this. I was ignorant. Amenidanganya kweli. That child is not my child. It's not my child. But I hate you. I hate you. Acha tuarudilie mapenzi yetu kama zamani. Na kuna kitakachotenganisha tena. For better, for worse, as I always tell you. Now it's real. Kwa hiyo leo ni kweli. Please find it in your heart to forgive me. I am begging you. Nakutakambia. Please, nakusi. Nakuomba. Yes. You want to say something? Usubize cyatumye ntapfa ngaha. Nari kubancumuye. Naremeye imbere y'Imana n'abantu ko uru ruko nzoruhagararira. Ikizoshika cyose nzoruhagararira. That's why I'm here. Thank you. Warubizi ko ari wowe wenyine mfise. Chérie.
Bébé, chérie. Chérie. Bébé, bébé, what? Je médite pour qu'il me donne. Oui, juste d'autres. Allez, vous faites ça, me faites ça, please. Oui, bébé. Hey, what are you talking about? Mongani dimpenzi. Mbona combien toutes ces années tucenga handirira Imana kandi ari abana b'iwanje bari quelque part. Je viens de rêver. What? Seriously, j'ai vu deux enfants. Watoto wawili? Yeah. Are you sure about this? Yeah, I'm sure, babe. And j'ai l'occasion, ndafise occasion yo kuba mama mu bandi, ndafise occasion yo kwitwa mama. This is amazing, baby. Wow. Please took me on this place. You start to convince me. Oui, oui. Wow. Je viens de rêver. J'ai deux enfants, un garçon et une fille. It must be a God. Please, I need to talk my children. Yes, yes, baby. Oh my God, thank you. So we have 2 children. Yes, baby. Yes. It must be a boy and a girl. Yes, baby. Oh, God is so good. Watoto wangapi wanajaa barabarani huko, hawana wazazi, wanalia kila leo. We have to thank God. Oh, amen, amen. God is so good. Amen, amen. So we have 2 children. Tuna watoto wawili, 2 enfants s'il vous plaît. 2 enfants. Merci, Oh, Seigneur. how wonderful is our God. Oh, thank you, Lord. Thank you. And I love you more, baby. I love you too.